Tub ntsuag Zoov Paig tua phim nyuj vais nyob qab tsua ntxeev tiaj. Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab nyob rau lub sij hawm no kuv los tham zaj dab neeg tub ntsuag Zoov Paig tua phim nyuj vais nyob lub qab tsua ntxeev tiaj rau peb tau mloog lub sij hawm no mus seb yuav lom zem txaus ntshai txaus rhiab npaum li cas. Yog li ntawd tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv ua tus piav nej ua tus mloog, txawm piav tau li cas los thov sawv daws zam lub txim pub. Yog li ntawd phwj tsis nkim lub sij hawm los peb mus sib cog mloog zaj dab neeg lub sij hawm no tau. Nyuam qhuav tau tsis ntev los no nyob rau xyoo 2003 2004 ntawd, muaj ib tug tub lub npe hu ua Zoov Paig, niam thiab txiv tuag tag, nws thiaj li tau pais ua ib daim teb twm zeej, ua ib daim teb twj cuab nyob rau ntawm ib lub qab tsua. Lub qab tsua ntawd ua ntej yuav tau lub npe hu tias qab tsua ntxeev tiaj. Nyob rau lub caij nyoog puag thaum ntawd muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau ntawm lub qab tsua ntawd. Zoo caij zoo nyoog ces lub pob zeb ntawd nws tig mus tig los. Yog li ntawd txij thaum ntawd los tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiaj li muab lub qab tsua ntawd hu ua qab tsua ntxeev tiaj. Yog li no tus tub ntsuag Zoov Paig tau mus ua ib daim teb pob kws loj thiab dav heev rau ntawm lub qab tsua ntxeev tiaj ntawd. Thaum nws ua tau cov pob kws siav thiab cov pob kws loj tuaj mus lawm, tau muaj ib pab liab los noj nws cov pob kws txhua txhua hmo. Yog li no tub Zoov Paig thiaj txiav txim siab hais tias tub Zoov Paig yuav mus zov thiab tua pab liab ntawd txhawm rau kom tsis txhob los noj nws cov qoob cov loo cov pob kws nws thiaj li tau noj yug nws lub neej txoj sia mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd muaj ib hmo tub Zoov Paig tau mus pw nram qab teb, ib me chim ib tag hmo pab liab quaj ib ib wj wj ntshoo nrooj pem luag teb los noj cov pob kws los ntais cov pob kws. Tub Zoov Paig tau tua raug ib tug txiv thais liab tsis tuag ua ntshav liab vog khiav mus ploj puag pem lub taw tsua qab tsua ntxeev tiaj ntawd lawm. Yog li ntawd tag kis sawv ntxov nws thiaj li txiav txim siab mus raws tus liab, mus caum xyuas seb tus liab mus tuag rau thaj chaw twg. Thaum nws khiav thiab nws caum tus liab pais ces kuj pom ntshav liab pes vog mus rau ub rau no. Yog li ntawd nws kuj raws tsis tau tus liab tib si tos nco xwb, ua cas nws twb raws mus tau deb li deb, thaj chaw nws raws mus ntawd nws twb tsis paub lawm thiab. Nws raws mus txog ib lub hav zoov txwj hav zoov laus loj thiab tsaus nyoos xwb. Tej hav zoov ntawd ces muaj tej toov laj, tej hav tsawb hav ntoo loj lam cum nrig, txhua txhua tsob kav theej thiab txhua txhua tsob plawv npoos, ces yeej raug phim nyuj vais muab rho muab noj muab ntsuas ua liab pes vog rau quav tshiab tshiab qub qub pawg lug rau hauv tej hauv paus toov laj li ntag. Yog li ntawd tus tub ntsuag Zoov Paig no thiaj li xav hais tias ntshe yog cov liab uas los noj nws cov pob kws ntawd tej chaw nyob thiab tej chaw noj mus los xwb, ua rau nws tsis nco ntshai hais tias yog dab phim nyuj vais. Nws thiaj li tau maj zoj zeeg rov qab los mus txog tsev los npaj txhij vog, sia kiag rab riam rau ntawm duav thiab ev kiag nws rab phom Hmoob tuaj mus rau lub hav zoov ntawd, txhawm tuaj mus tua pab liab ntawd rau ntawm tej qhov chaw uas liab nyob ntawd kom tsis txhob los noj nws cov pob kws. Ua li cas thaum nws tuaj mus txog ntua rau ntawm lub hav zoov ntawd ua li cas txhua tsav txhua yam ntsiag to xwb, tsis hnov ib lub suab kab noog quaj, txhua tsav txhua yam ntsiag to xwb, tsis hnov ib lub suab liab cuam quaj qhov twg tuaj li. Yog li ntawd nws tsaug zog kawg nkaus nws thiaj tau pw nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo. Lub sij hawm ntawd kiag xwb nws tau ua ib zaj npau suav, nws txiv los hais rau nws hais tias, Me tub Zoov Paig, koj tuaj tsis yog chaw lawm, koj rov qab mus tsev. Lub hav zoov ntawm no tsis yog cov liab cov cuam li koj hais, nws muaj tswv thiab nws muaj ib tug tswv kav lub zoov ntawm no nyaum kawg nkaus li. Ua ntej thaum tsis tau los txog thaj chaw no, koj rov qab mus tsev tam sim no. Yog li ntawd nws thiaj tsim dheev rov qab los, nws thiaj xav tias, Ua li cas kuv ho npau suav li no ne? Nws thiaj li tau maj nroos npaj zoj zeeg rov qab los txog ntua tsev. Ua li cas los txog ntua nram nws cov teb xwb, cov liab cov cuam ntawd twb rov qab los noj nws cov pob kws cuag qub lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau tua raug ib tug liab loj kawg nkaus tuag kiag, nws thiaj li tau coj tus liab ntawd coj los qha noj nyob rau lub sij hawm ntawd. Ob hnub tom qab xwb muaj ib co kwv tij neej tsa lawv tuaj mus yos hav zoov hav tsuag, lawv tab tom tuaj txog ntawm tub ntsuag zoov paig daim teb, thiab lawv sawv daws npaj siab yuav mus pw rau pem lub qab tsuas ntxeev tiaj nyob rau tom lub vuas hav uas tub ntsuag tau mus pom txhua tsav txhua yam phim nyuj vais noj ntsoog ntxaws tod. Lawv thiaj li tau noog tub ntsuag hais tias txoj kev yuav mus rau tom lub qab tsuas ntxeev tiaj tod mus li cas. Tub ntsuag thiaj li noog lawv tias lawv tuaj tsawg leej, lawv thiaj teb tub ntsuag tias lawv tuaj peb leeg. Tub ntsuag thiaj li tau cheem lawv ib los tias, Ub, qhov zoo tshaj mas nej tsis txhob mus yos nyob rau tom lub qab tsuas ntxeev tiaj tod, vim rau qhov tom lub qab tsuas ntxeev tiaj tod txaus ntshai heev thiab muaj ib tug tswv zov thaj chaw tod zoo heev. Lawv thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Yog li cas tub ntsuag ho paub? Tub ntsuag thiaj li teb rau lawv hais tias, Kuv ua teb nyob rau ntawm thaj chaw no, kuv ib txwm noj nyob nyob rau ntawm thaj chaw no los ntev heev lawm. Yog li ntawd kuv tau paub tej hav zoov no zoo, kuv thiaj li tsis xav pub nej mus rau tom thaj chaw tod. Cov kwv tij sib ntxhi zom zaws thiab xav hais tias lub hav zoov tod yog lub hav zoov loj muaj tsiaj, tub ntsuag yuav nrhiav noj nyob rau lub hav zoov tod, thiaj li tsis xav pub lawv pais xwb. Yog li ntawd lawv thiaj tsis mloog tub ntsuag hais, lawv thiaj li tau maj nroos mus txog ntua tom lub hav zoov tod. Yog li ntawd lub hav zoov tod kuj tsis loj npaum cas thiab nyob rau ntawm thaj chaw lawv pw ntawd, tab sis nyob rau yav pem hauv dej mas yog ib lub hav zoov uas loj thiab tsaus nyoos txaus ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd ob kwv tij thiaj li tau nce dej mus zov nas nyob rau puag pem hauv dej thiab mus zov mab noj txiv txoob puag pem lawm. Yog li ntawd tus phooj ywg nyob nram no thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, Kuv txiav txim siab ntaus qav nqis dej no rau nrad thiab rov qab los ua hmo tos neb xwb, es neb mus txog pem no ces neb tua nas ib chim seb zov mab seb tau li cas tso neb mam li rov qab los, es kuv ua hmo tos neb los txog ces noj, peb noj hmo tas ces peb pw lawm xwb. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas ob tug tau mus zov mab thiab zov nas nyob rau pem hauv dej lawm, ces tus phooj ywg ntawd tau ntaus qav mus rau puag nram qab deg lawm. Ces ib me chim tus phooj ywg ntawd ntaus qav rov qab los txog ntawm chaw los muab cov qav phais tas, txawm txhos tau peb tug kaj khaum loj tsawv thiab. Nws tseem muab ci ua npuas npau dig dug ntawm tej qhov muag. Yog li ntawd ua li cas cua mas hlob vij vij vooj vooj ho qhov txhia qhov chaw mas nrov nqaj to xwb. Yog li ntawd ob tug uas nyob rau pem tsis paub tias zoo cas lawm. Thaum ob tug nyob rau pem ces yog nyob rau lub hav zoov loj uas yog lub hav zoov laus uas phim nyuj vais nyob lawm ntag. Ho tus nyob rau nram no no mas nws tseem nyob rau puag nram qab deg uas nyob rau nram cov hav tsawb xwb mas tsis tshua txaus ntshai pes tsawg. Tiam sis nws tau ci kaj khaum hlawv nyuag ub nyuag no nram no ces tus dab phim nyuj vais ntawd tsis nyiam ces nws tau los muab ob tug pem tom tag nrho huv tib si lawm. Nws nyob tos hmo ntawd ib hmo kaj ntug thiab tag kis ib tav su tsis pom ob tug los li. Yog li ntawd lub hav zoov ntawd loj thiab txaus ntshai heev. Nws thiaj li tau xav thiab poob siab nthav txog tub ntsuag cov lus, nws thiaj li tau txiav txim siab maj nroos thim loo rov qab los mus txog ntua nram tub ntsuag daim teb. Ua li cas twb tsaus ntuj zuag lawm, tsis pom tub ntsuag li, tub ntsuag mus qhov twg lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau taug txoj kev ncaj qha los rau nram qab teb ntsib tub ntsuag, nws thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, tub ntsuag lauj, thov pab lauj, zaum no peb tsis mloog koj lus, peb mus txog puag pem ces kuv ob tug phooj ywg mus pem hauv dej ces ua li cas tsis pom kuv ob tug phooj ywg los tau ib hnub thiab ib tav su no ces kuv tau ceeb thiab ntshai. Yog li ntawd kuv thiaj tau khiav rov qab los. Yog li ntawd yuav ua cas? Tub ntsuag thiaj li tias, Ub, yog li ko no mas yuav tau mus sab laj rau niam thiab txiv lawv tom zos. Yog li ntawd no ces tus phooj ywg ntawd thiaj li tau khiav ceev tsis ceev rov qab los txog ntua rau tom zos los mus hais rau niam thiab txiv tias, Ub, niam thiab txiv lauj, hais rau nej sawv daws lauj, peb tsis tim txiaj peb mus yos hav zoov hav tsuag nyob rau puag tim lub roob tsuas ntxeev tiaj. Yog li ntawd ob tug phooj ywg tau pais yos nyob rau puag pem hauv dej, kuv nyob rau nram qab deg, ces nyob tos ib hnub thiab ib tav su no tsis pom nkawd los li ces kuv ntshai kuv tau khiav los lawm. Yog li ntawd cov laus thiaj li tau hais tias, Cas nej tsis txim txiaj tag npaum, yog nej mus yos nyob rau puag tim lub qab tsuas ntxeev tiaj ntiv ces tsis pom nkawd los lawm ces tsis tas mus nrhiav lawm, yeej tsis los lawm. Tid muaj ib tug tswv, muaj ib tug phim nyuj vais mas nyaum kawg nkaus li. Yog nej mus yos nyob rau tid tsis pom los ces tsis tas mus nrhiav lawm. Nyob tom yog muaj txoj hmoo nkawd los ces zoo, yog nkawd tsis los ces saib yuav li cas mam li ua tom qab lawm xwb, vim rau qhov tam sim no nyob rau lub qab tsuas ntxeev tiaj tid ces txij puag thaum lub pob zeb uas nyob ntawm lub qab tsuas ntxeev tiaj ntawd tsis ntxeev tiaj, nws ci tsis tig, nws ci nyob ua twj ywm ntawd los txog niaj hnub tam sim no ces Tus phim nyuj vais no yeej los nyob tim thaj chaw tid los txog niaj hnub tam sim no yeej tsis muaj leej twg kam mus ze rau tid li. Ua li cas nej cov me nyuam tsis txim txiaj luag nej mus txob plaub txob ntug zoo li no? Ces kav tsij maj nroos seb tag kis seb yuav ua li cas mam li mus sab laj rau xeev laus lawm seb yuav ua li cas. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd mas txhua leej txhua tus tseem mloog txiv xeev laus lossis mloog tus tswv zej tswv zos hais nkaus xwb seb tus tswv zej tswv zos yuav hais li cas ces lawv ua li ntawd nkaus xwb. Yog li ntawd tus tswv zej tswv zos thiaj li tau tshaj tawm ib lo lus no hais tias, txwv tsis pub leej twg mus rau tim lub qab tsuas ntxeev tiaj tid li lawm txij hnub no mus. Ho yog hais tias leej twg ho dwb ho tau mus es ho tau tua tau tus phim nyuj vais tid los lawm ces txiv xeev laus yuav muab peb fub nyiaj peb fub kub rau tus ntawd. Lub sij hawm ntawd tub ntsuag nyob tub ntsuag tim teb, tub ntsuag yeej tsis tau paub txog tej teeb meem uas lawv tshaj tawm hais tias leej twg tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd ces yuav tau peb fub nyiaj peb fub kub los ntawm txiv xeev laus. Yog li ntawd muaj ib hmos tub ntsuag thiaj li tau paub lawm hais tias txhua leej txhua tus mus rau pem lub hav pem ces yuav tsum tuag xwb xwb, yuav tsum tsis muaj txoj sia rov qab los txog tsev. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau txiav txim siab mus rau ntawm lub qab tsuas ntxeev tiaj es mus soj ntsuam saib yog vim li cas lub pob zeb ib txwm ntxeev mus ntxeev los saud ho nres thiab tsis ntxeev los txog niaj hnub tam sim no uas thaum tus dab phim nyuj vais ntawd los nyob lawm ces lub pob zeb cia li tsis ntxeev lawm. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau maj nroos sia kiag nws rab riam thiab nqa nws rab phom Hmoob ncaj qha rau pem luag teb, ntais kiag ob lub pob kws liab, ncaj qha rau tom lub qab tsuas ntxeev tiaj tod, tsis tau pais txog lub hav zoov uas dab phim nyuj vais nyob, tiam sis ncaj qha mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas ntxeev tiaj ntawd. Yog li ntawd thaum nws mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas ntxeev tiaj ntawd lawm, nws tau mus pw kiag rau hauv lub qab tsuas uas lub pob zeb ib txwm ntxeev mus ntxeev los tsis ntxeev ntawd lawm. Pw pw txog ib tag hmo, ua li cas pom ib lub pob zeb ci ci ya puag saum ntuj los, cia li ya los ploj rau hauv lub qab tsuas ntxeev mus ntxeev los ntawd lawm. Yog li tub ntsuag pw pw yuav kaj ntug ntawd kuj pom rov qab ya tawm mus lawm thiab. Tub ntsuag tau paub lawm hais tias vim yog lub pob zeb no nws ya tawm mus tawm los nws tsis los nyob rau hauv lub qab tsuas no puas kaj tib lawm, thiab nws tsis los nyob rau hauv lub qab tsuas no tas li lawm, yog li ntawd thiaj li ua rau lub qab tsuas no tsis tig, tus dab phim nyuj vais no thiaj los nyob tau rau lub hav zoov ntawm no. Yog li ntawd tub ntsuag paub lawm tias lub pob zeb ntawm no thiaj yog lub uas tua tau tus dab phim nyuj vais no nkaus xwb. Yog li ntawd hmo thib ob tub ntsuag rov qab tuaj mus pw rau ntawm lub qab tsuas ntawd txog ib tag hmo dua. Ua li cas pom lub pob zeb rov qab ci ci saum ntuj los rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Tub ntsuag tau mus muab kiag lub pob zeb ci ci ntawd nqa kiag los rau ntawm tub ntsuag sab tes, ua li cas tsis pom lub pob zeb ntawd li lawm. Lub pob zeb ntawd cia li ploj rau ntawm tub ntsuag sab tes lub sij hawm ntawd li lawm. Yog li ntawd tub ntsuag kuj tag kev cia siab hais tias ua li cas tseem muab tsis tau lub pob zeb ntawd thiab. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau maub ib tag hmo rov qab los mus txog nram tsev. Yog li ntawd liab los kuj tsis tuaj noj nws cov pob kws lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau xav ib qho txawv tias ua yog vim li cas txhua txhua hmo liab twb tuaj noj kuv cov pob kws, ua cas hmo no liab cia li tsis tuaj noj kuv cov pob kws lawm ne? Qhov tseeb tiag tub ntsuag twb tau lub pob zeb ntawd ploj rau tub ntsuag sab tes lawm. Tub ntsuag los txog tsis tau pom kev, tub ntsuag pw ib hmo. Thaum tub ntsuag pw tub ntsuag tau ua npau suav, ua li cas tub ntsuag cia li txawj ob zaj khawv koob, ib txoj khawv koob yog khawv koob yees ntsuj, ib txoj yog khawv koob hwj huaj tua dab phim nyuj vais. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau los pw ib hmo ntawd thiab kawm ob txoj khawv koob hauv nyob rau hauv zaj npau suav ntawd tag kis xwb, tub ntsuag muab sim xwb ua li cas yuav yog thiab yuav leej tag npaum li ntawd. Tub ntsuag thiaj tau txiav txim siab tias yus yog ib tug neeg txom nyem, yog li ntawd yus txiav txim siab pais tua, kuv txiav txim siab pais tua tus dab phim nyuj vais no zaum no. Yog tias muaj txoj hmoo kuv tua tau tus dab phim nyuj vais no, ces kuv yuav nyob nyab xeeb rau ntawm thaj chaw no thiab kuv yuav nrhiav noj nrhiav haus rau ces kaum dej kaum av twg los kuv yuav tsis nco ntshai lawm, vim rau qhov tsis muaj tus dab phim nyuj vais no lawm. Ho yog kuv tua tsis yeej nws, kuv ho tau tag lub neej txoj sia lawm los kuv yog ib tug tub ntsuag nyob hav zoov hav tsuag li no xwb, kuv yeej tsis khuv xim kuv txoj sia. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd tag kis thaum sawv ntxov, tub ntsuag thiaj li tau mus rau ib qhov chaw uas nraim, mus rau ib qhov chaw uas tsis tau muaj neeg mus dua, uas yog ib lub me nyuam qhov tsua me me aiv. Tub ntsuag thiaj li txheev zaj khawv koob yees ntsuj yees kiag tub ntsuag lub cev nyob ntawd tus ntsuj mus lawm xwb. Yog li ntawd tub ntsuag tus ntsuj mus lawm xwb, lub cev nyob rau ntawd txhawm rau qhov tsis txhob muaj leej twg los kov tub ntsuag lub cev. Thaum tub ntsuag mus txog ntua rau ntawm lub hav zoov uas tus dab phim nyuj vais nyob ntawd, ua li cas tej ntawd mas tej plawv toov laj tej plawv txoob ntawd mas rho noj liab pes vog tso quav tshiab tshiab qub qub pawg lug tej ntawd li ntag. Tub ntsuag thiaj li tau pas nyob kiag li ntawd thaj tsam li 3 moos xwb. Tub ntsuag mus ci kiag ob lub plawv kav theej rau kiag ntawm lub qhov cub ntawd, rau lub qhov cub ci kiag ob lub plawv kav theej noj kiag rau ntawm lub sij hawm ntawd ntag. Ua li cas ntuj tsaus nti ib tog tuaj cia li pauv ua hmo ntuj kiag tas siv cua mas nplawm vij vij vwj vwj txhua txhua qhov tuaj li ntag. Yog li ntawd tus dab phim nyuj vais tsis nyiam, tus dab phim nyuj vais tab tom los lub sij hawm li ntawd. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tau txheev kiag ib zaj khawv koob hauv siab uas zaj khawv koob tua dab phim nyuj vais lub sij hawm ntawd. Tus dab phim nyuj vais yeej paub lawm hais tias tub ntsuag tau cov txuj ci thiab tau ob zaj khawv koob uas nyob rau tom lub pob zeb tod lawm. Vim cov lub pob zeb tod tsis ntxeev thiab tsis nyob tod, tus dab phim nyuj vais no thiaj li nyob tau rau ntawm lub hav zoov ntawm no. Vim rau qhov tias yog lub pob zeb tod tseem nyob tau ces txuj ci loj ib yam nkaus nkawd nyob tsis tau ua ke. Yog li ntawd thaum tub ntsuag tau lub pob zeb tod thiab tau ob zaj khawv koob no lawm ces nkawd txuj ci loj ib yam nkaus lawm xwb. Tus dab phim nyuj vais los txuj ci loj li tub ntsuag, tub ntsuag los txuj ci loj li tus dab phim nyuj vais. Yog li ntawd txawm phim nyuj vais muab ua lub hav zoov ntawd tsaus ntuj nti lawm los tub ntsuag tseem rauv lub qhov cub cig cig. Yog li ntawd tus dab phim nyuj vais ua tsis tau li cas rau tub ntsuag, tus dab phim nyuj vais thiaj li tau txia ua kiag ib tug tib neeg laus laus nkag nrig ib tug pas nkag nruj nrig nruj nrig nram ib koog hav zoov los tshwm plaws rau ntawm lub qhov cub thiab hais rau tub ntsuag tias, Ub, me tub, thov nrog koj nte taws ntawm no puas tau? Tub ntsuag thiaj li hais tias, Tau kawg. Nkawd thiaj ob leeg zaum kiag li ntawd ib pliag xwb tus dab phim nyuj vais ntawd cia li thau kiag ib tug uas taws liab vog hauv nplaim taws liab vog noj kiag ntawm qhov ncauj ntxo kig kig kaug kaug tej hluav ncaig liab liab vog ntawd nqos kiag rau tom uas qhov ncauj lawm ntag. Tub ntsuag ntsia ntsia tub ntsuag, Ub, tus no mas tsis yog neeg lawm, tus no mas yog dab phim nyuj vais li lawm ntag lauj. Tub ntsuag thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tsuag tsuag, tub ntsuag thiaj li muab kiag ib tug pas taws ncho ncho ntawd rov qab cev kiag rau tus yawg laus tias, Hwb, yog koj heev tiag noj tus no ntxiv seb. Tus yawg laus noj kiag mus rau hauv tus yawg laus dab phim nyuj vais lub qhov ncauj ua li cas dab phim nyuj vais nti plig plig plej plej ho tshuab ib hij hij. Yog li ntawd dab phim nyuj vais thiaj li tau cev kiag ib tug rau tub ntsuag tias, Yog koj heev no sim noj kuv tus no thiab seb. Tub ntsuag ntsia kiag ua li cas nplaim taws liab vog ho tus taws ntawd mas cov uas txim taws ya liab vog los cov ncaig liab ploog xwb. Tub ntsuag txheev kiag ib zaj khawv koob, tub ntsuag muab noj xo kiag khib khib khooj khooj nqos kiag mus rau tom qab ua li cas tub ntsuag tshuab nrov plej tam sim thiab ntag, ob yawg zas zis xwb ntag, tshuav sib nplawm xwb ntag. Tus dab phim nyuj vais ntawd dhia tib teb rau lub qhov cub txim taws ya liab vog pawv ntais lawm. Tub ntsuag xam xam ntawm thaj chaw ntawd tsis pom, tub ntsuag tig loo pem nrab qaum, tub ntsuag txheev lub ib zaj khawv koob ua rau tus dab phim nyuj vais nyob tsis tau tawm plaws rov qab los tus dab phim nyuj vais ntawd ntsiab nkaus tub ntsuag nrov poog rau tim ib koog hav mos txhov. Tub ntsuag ntsia kiag sab pob tsuas tid, tub ntsuag tseev tsis ceev los ntsiab nkaus tus dab phim nyuj vais tib ntsawj rau tim sab pob tsuas tid ua cas tus dab phim nyuj vais tsis ua cas li, zoo nyoos tid rov qab los muab tub ntsuag khaws nkaus tib ntsawj rau tom cov hav mos txhov. Tub ntsuag rov qab muab tus dab phim nyuj vais tib ntsawj rau tim cov pob tsuas ntse ntse tid los ua cas tsis ua li cas li. Tub ntsuag xav xav, ua cas tus dab phim nyuj vais tab muab kuv ntsawm rau ntawm cov hav mos txhov no xwb ne, kuv sim muab nws ntsawm rau ntawm cov hav mos txhov no soj. Tub ntsuag ntsiab nkaus tus dab phim nyuj vais tib ntsawj rau ntawm cov hav mos txhov, xa tus dab phim nyuj vais sawv tsis tau los li lawm ntag, rov qab mus khaws nkaus tib ntsawj ntxiv rau ntawm cov hav mos txhov, xa nws tuag tib tug zoo nyoos rau ntawd. Qhov tseeb tiag, dab txoj kev zais yog tej pob zeb pob tsuas ntse ntse yus xav tias tua dab tuag tsis tuag, yog tej qho me nyuam nroj hav mos txhov li ntawd xwb. Yog li tub ntsuag tau tua tus dab phim nyuj vais no tuag lawm. Txij li hnub ntawd los nyob rau hauv lub zos Thooj Khu nyob rau pem sab qab tsuas ntxeev tiaj thiaj li tsis muaj tus dab phim nyuj vais lawm, thiab lub pob zeb pem thiaj li tsis ntxeev los txog niaj hnub tam sim no lawm. Vim yog lub pob zeb pem tub ntsuag muab tau lawm, lub qab tsuas pem lub pob zeb thiaj li tsis ntxeev tiaj lawm, thiab tus dab phim nyuj vais pem raug tub ntsuag muab tua tuag los txog niaj hnub tam sim no thiaj tsis muaj dab phim nyuj vais nyob pem lub qab tsuas pem lawm. Yog li ntawd, thaum uas tub ntsuag tau tua tus dab phim nyuj vais pem tuag tag, tom ntej tom qab no txiv xeev laus uas tus txwv zej tswv zos ntawd tau paub hais tias tub ntsuag tau tua tus dab phim nyuj vais pem tuag lawm, sawv daws tau nyob ywj siab thiab tau mus nrhiav noj nrhiav haus tua nas tua noog tua yij tua nraj nyob pem lub qab tsuas ntxeev tiaj pem yam lom zem xav npo yam kaj siab lug tsis nco qab txhawj ntshai dab tsi lawm. Txiv xeev laus thiaj li tau muab peb fub nyiaj peb fub kub rau tub ntsuag, tub ntsuag thiaj tau mus ua lub neej vam meej muaj txiag nplua nuj los txog niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd, txoj khawv koob uas tua dab phim nyuj vais thiab txoj khawv koob yees ntsuj no tub ntsuag tau muab pov tseg thiab tau muab hlawv yam uas tsis muaj los txog niaj hnub tam sim no lawm. Yog li ntawd thiaj nrhiav tsis tau zaj khawv koob yees ntsuj thiab nrhiav tsis tau zaj khawv koob uas tua dab phim nyuj vais no tam sim no thiaj tsis muaj lawm. Tam sim no ces tua dab phim nyuj vais thiab tua uas yuav ua khawv koob yees ntsuj ces tsis tau lawm na. Tsuas yog tias koj yuav tua phim nyuj vais ces koj tsuas npaj riam npaj phom kom khov kho, npaj npe kom khov kho mus tua thiaj tau lawm xwb na. Tam sim no na, ces cov khawv koob yees ntsuj thiab cov khawv koob tua dab phim nyuj vais no ces tam sim no thiaj tsis muaj lawm. Yog li ntawd ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej tseem tig los mloog kuv Tsib Caug zaj dab neeg los xaus li no xwb es yog li ntawd thov kom nej tsuas ntsib txoj kev lom zem xauv npo thiab sawv daws nyob zoo. Zaj dab neeg ntawm no tsuas yog hais los ntxias me nyuam yaus thiab hais los lauj sij hawm rau peb sawv daws tau mloog ua ke xwb. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau. Qhov kawg no thov kom cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus nco ntsoov tias kuv lub npe hu ua Tsib Caug no mas txhais tias tsis nto pua, tsis nto pua 50 xwb. Yog leej twg tseem chim rau kuv zaj dab neeg no thiab ces txhais tau tias tus ntawd twb tsis nto 50 li kuv thiab, es tshe nyuam qhuav 25 tej ntawd xwb tseem chim rau kuv zaj dab neeg no thiab. Es kuv niag 50 xwb tsis tshua tees kaus loos hais tau li cas los thov kom sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau.